Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber özür dilerim. Bandicam'da ilk yüklediğinizde ses gelmiyor. Bu sorunu nasıl halledeceğiz onu göstereceğim. Hadi videoya. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Bandicam'ı açıyorsunuz. Bandicam'ı açtığınızda böyle bir ekran geliyor biliyorsunuz gibi. Burada böyle küçük kutucuklar var. Ben şu an konuştuğum için sesim geliyor buraya. Böyle burada ses belirliyor. Şimdi siz buna gireceksiniz. Buradaki mikrofon işaretine. Girdik. Buradan ses kayıt ayarlarını yapacaksınız. Buradaki ses size ilk geldi mi, yani Bandicam'ı ilk yüklediniz mi, ses sıfırda oluyor. Yani kapalı oluyor. Bu sesi siz 100 yaparsanız sesini çok iyi bir şekilde gelecek. Buradan başka ayarları yapıp tamam diyorsunuz. Ve sesiniz böyle gözüküyor arkadaşlar burada. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp yorum atarsanız, bir de kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Bay bay.